Ọni wu nẹ. Mẹ gba ọghọ ghi mẹ vbe owa na. Ọ ghi rẹn vbo, oh, I'm taking good care of my children. I'm working for them. Wẹ suppose ne ọ working, abi ima suppose ne ọ working nuẹ? Wẹ suppose ne ọ winna, abi okpia suppose ne ọ winna nuẹ? Ivie the toilet pit. Ulawa, eri live ye tu zima, eri uwu owa ni ye, uwu owa eva. Mẹ a live ye uwu owa eva, emọ na kpa ye eke ne imẹ yere nẹ. Ibibi ne kherhe ni mẹ wa rhie khian, e government ma rhie nẹ. Wẹ a ru na, wẹ wẹ te uwẹ wa guan. 11 years ẹ i gbe vbe owa na, owa na ne uwẹ wu wẹ la ẹ i gbe vbọ. De wẹ maybe e government, iran miẹn wẹ eke ne imẹ ye ọ ye tin niẹn, iran viọ kere sẹ vbọ. Wẹ na ghe ovbi mwẹ, ovbi mẹ ni vbe ovbi uwẹ na mudia, wẹ ne iran do zẹ ebo kẹkan. Ọmwa ne tension fi ẹre egbe wẹ, a criminal la wa, rẹn kiro ne criminal la wa. What do you expect him to talk? Okay, no do a live video. Rẹn ma kue vbe ghe rhie mu irẹn live video. Rẹn ma kue ghe a gha nẹ irẹn ọta, a live video na nẹ irẹn ọta sef. Because a police da kpa. Wẹ ne ọ ghe mọ. Na ti mudia eke ne ovbi mọ, if na ti face a princess, I ya wu dẹgbe ya rrie agbọn, da dẹgbe rrie agbọn rrie avbe. Ọ mẹ wẹ, ne gha nọ ọta ni, ne ọ ni sinmwi, the big footballer ni ma mwẹ vbe owa na. Ovbi uwẹ na ti mudia kọ ni. I dẹgbe wu, da dẹgbe rrie agbọn, I levba, da ghi dẹgbe rrie agbọn ya dian, da dẹgbe rrie agbọn, I levba fua. Wa tun wa owa. Wẹ miẹn iran vbe Facebook vberriọ. Have you ever seen my children on Facebook? Wẹ miẹn iran vbe, even owa ni wẹ gha ta na, wẹ wa vbe pan na wẹ live video nene emwi. Ọ vbe imẹ ne ọ diọn vbe iye. E bed vbe wardrobe ọ ru owa ni. E bed vbe big wardrobe. Uwu owa ne uwẹ ta wẹ te ọ ye tuẹn, ẹ gua ru eva, ẹ gua ru eha. But evba ne uwẹ gha ye, evba ni enogie gha ye, evba ni epa gha ye, wa na feel unu vbe ẹghẹ ni. Evba ne uwa na wẹ live video, wa ya tie ẹbọ gie okpia, tie ẹbọ gie okhuo, vbe live video vbe evba. But ọ na gu ọghọ wẹ, ọ na gua ga ne u rrie evba. Ọ na gua wẹ, ọ na gua wẹ, u na tota ye uwu evba, then you were doing live video on that room. Four bedroom apartment, easy, with two toilets. With two toilets, a toilet ọkpa, then a bedroom ọkpa. A bedroom ọkpa ni, ọ na vbe a nọ another toilet. Another extra toilet, ne irẹn taba wẹ imẹ ma ti kpe. Heo, igiẹgbe. A toilet wẹ taba wẹ imẹ ma ti kpe. Mẹ ma ti kpe toilet. Mẹ ma ti, e wardrobe ni mẹ lo. E wardrobe ye, e wardrobe a duro. Wẹ ne igho na ya de wardrobe na. Even a gi mẹ nọ rhie parlour, wẹ ne igho na ya da ga nọ rhie parlour ni. Ẹghẹ mẹ na vbe da ga nọ rhie parlour, a ghẹ ni unu wan nọ vbe do a rre ni na ma vbe a rre. Na vbe a miẹn vbe ẹghẹ ni dẹ. Ẹghẹ ne imẹ na vbe de wardrobe imẹ na, na vbe do a miẹn na, a ma vbe suẹn a miẹn vbe ẹghẹ ni, ne ọ vbe a rre ni ne imẹ vbe like, I vbe dẹ. So, wọ khian tama mwẹ emwi a dẹ ye owa. Imẹ a lo, ọ dẹ nene emwi nẹ, e gold ne ọ rre emwa. Rhunmwuda wẹ, rhunmwuda uwa ni hoho a, ne ima rẹn gold, ne ọ pirri vbe Facebook, after how many years in Europe, wa mwẹ pendant ọkpa. Ne a ya mu okhuo, ne a ya mu ke owa rre, ọ mwẹ billions of gold vbenian na. Wa ne madam mu rre, wa mwẹ. Jealousy khian kpa uwa. Mẹ do a ladian, do a gbe ọtẹn yẹn gan, I do a ladian, uwa ya gbe ọ. Ọyọ khian gbe uwa. Because I ma si ye uwa egbe. Okpia ya mu imẹ ke owa rre, ọ na ti dele egbe vbenian na ne okhuo, wẹ ọna wẹ ne ọvbokhan irẹn like, more things ne ọvbokhan irẹn like na khin na, ọna irẹn ya appreciate ọvbokhan irẹn. Mẹ a live ye two room, e government ma do viọ emọ na nẹ. Ibibi ne kherhe ni, iran ma do rhie ẹre nẹ. Big family bed ọ ru owa mwẹ. Big family bed ọ ru owa mwẹ. Uwu owa ne uwẹ, uwa gha ye, ke uwẹ ka ghe ezighi khuorho ne uwa gha ye ni. Ẹo, ovbi mẹ ne ukpogi eva, vbene ukpogi a vbiẹ. Iran na mwẹ big wardrobe. Emwa ne ọ la owa na rẹn, our house is not nice, our house is not good. Why are we doing party? Why are we still doing party and invite the whole world? Ne iran la owa ima. Ọmwa ne owa ẹre kẹkẹ ne owa ẹre wia. Iran ru party a. Ọ ru party a. E party wa na do a rrie ọkpa di kperriẹ edede gun mwẹ ghẹ o. Si levba ẹre kpa, owa imẹ ma. Ne a wa ta wẹ, owa ne imẹ ye, ẹ ma, emwi hia ne ọ rrọọ condemn nẹ. Ya ghi ye party ru na ru. I do a feel igho mwẹ ye party. Ẹ ti mwẹ, I dey okay. Ẹ i na vbe tie party. Imẹ dey okay, ẹ i na tie party. Okhuo ne a ya mu kpo owa rre, e madam ma mu ẹre o, ọ ma do gbe si ẹvbo, ọ ma do gba si ẹvbo, ọ na ẹgbọn na emwi. Wẹ ne madam mu rre, ne ọ ma pay gbese, wẹ ne kọmọ, just tiny gold. Just tiny gold. Ovbi mwẹ na wẹ, fuck, fuck, ọmwa ne u te dẹ ne ọ ta. E police zẹ ne ọ ta. E police ne ọ rhie owa na vbe ẹdẹrẹ ọ gberra 30. Criminal police ẹre, Interpol rre. A do nọ ọta, a do nọ emwi iran ni a ye, a nọ emwi hia. Erha ẹdẹgbe wẹ live video, vbe ẹdẹgbe ya zin live video yọ egbe. Uwẹ te ọ gha gbalẹ igbo. Ovbi ẹre gha track phone ẹnrẹn, phone na miẹn ọre. Wa ka bọ ya zoom video ni. Wa zoom ẹre gie egbe because ivbi uwa rrie Morocco, ivbi uwa si. Te ivbi uwa si igban, wa sẹtin a ta wẹ ovbi ọmwa vbe igban gha gba. Igban gha gba. Vbe a vbe mu video da sa zẹ, ọmwa vbe ye vbe a rrie ipalọ na vbe ẹdẹnẹdẹrriọ. Ọmwa vbe tota ye ipalọ na vbe ẹdẹnẹdẹrriọ. Ovbi mwẹ na gbalẹ igbo. Ivie, ne uwẹ ke to ghe agbọn ma ma wẹ na. De te vbene u ya te nene oghe, you are progressing every day. Wẹ, o, oghe na ne ọ ta na, ọ wa, agbọn wa, agbọn ma wẹ. Uwa vbe guan bana, my man. Everybody is your man. Come and do, I will pay. Come and fuck me, I will pay. Uwẹ ne ọ tọlọ uwẹ. Wẹ a rre live video, uwẹ ye obọ guẹ, wa gualọ okpia, wa ya, uwẹ tu do wẹ presenter, tu do guan vbe live video. You are looking for a man. Vbe live video. Okpia wẹ do a gualọ, ne ọ do mu lae. Okpia wẹ do a gualọ, ne ọ do mu lae ne uwẹ. Nene okpia ne ọ vbe do mu lae nuẹn, ẹ te ọ vbe rhie emwi nuẹn. Wẹ ọ ye vbe rhie igho nẹ. Wẹ ọ ye vbe rhie igho nẹ. Wẹ ọ ye vbe rhie igho, ka tie igho wẹ vbe epọsi, u ye vbe rhie ne okpia ne ọ vbe do mu la wẹ ọre. Wẹ vbe do a tie ẹbọ ne imẹ. Wẹ vbe do a gbọn wẹ, ne a ladian, ukpukpọn gbuo owa mwẹ wa. Okay, I ma i te de ukpọn de, ne I te ye igho mwẹ dẹ. I ma i te vbe ye de gold de, ne ọdafẹn mwẹ mwẹ owa nẹ vbe owa. Okpia vbe bọ owa ne okhuo vbe bọ owa. I vbe do a rhie obọ yan ọdafẹn mwẹ, ọnii, ugbẹn wẹ vbe bọ owa nẹ, mẹ ba na i vbe bọ esalẹ, mẹ ne okpia vbe ya mu ke owa rre. Ma vbe okpia gba rre owa, ma gba ta ẹmwẹ ọkpa, ma gba ru emwi ọkpa. Ipalọ Eddie Murphy vbiẹ. Eke ne ọ rhirhi kọn ọ vbiẹ, ọ vbiẹ bedroom, ọ vbiẹ ipalọ, sofa miẹn eke vbiẹ. Ovbi ẹre ma, evba ne ovbi ẹre rre vbe owa, ma te talọ ẹe. Ipalọ vbiẹ. Ẹdẹ ne uwẹ gha rre emwa, ne a ru uwẹ gele sẹ, epa vbe ipalọ. E bedroom mẹ gu ọmwa, I have a very big bedroom. Mẹ princess, ọ vbe bedroom. Ke ọmọmọ. E bed ọmọmọ ni, ẹ mẹ do si ukpọn ghi iran yi. Cause I ya load. Ario, ekeli mẹ ghi vun. The property. Ekela, ghẹ ke na viẹ egusu yọ ghi vun. Even the toilet ni ta wẹ, mẹ ma sẹtin kpe na, e toys, emwi ya ne ọmọmọ lo. A ghi kẹkẹ, a ghe rọka, a ghe vagin. Emwi ya ne ovbi mẹ ghi lo, ẹ i kun ye that room, that toilet. I na wa khuiẹ ẹgbua. Do wa ghe oghe nọ, ne I ya shift emwi ne ọ rre evba. Because I na do mu eke na viọ ibata ye ikọe. Ne I shift ẹre ne I kie ẹkhun ni, ne I kie ẹre ne uwa ghẹghẹ. Emwi ọghe ọmọmọ, emwi ọkpa yan rẹn. Ọghe ọmọmọ esi ye uwu evba. Because ma mwẹ other toilet. Ma mwẹ other toilet. Ẹdẹ ne uwa rre ni, e party rrọọ, a na mu isan bedroom fua. Imẹ si isan ye unu bedroom vbe ke a na khuẹ. A na mu isan ni fua. Wa vbe kpa na ke do mu isan, isan ye rre bedroom vba. Te te a mu ye camera, isan ye rre bedroom, eghirighiri, ẹvbo ya vuọn owa. Ọ na la bedroom khuiẹ, nọkpa la bedroom. Ẹ isan ni ya la ye unu ẹre, a ghi zẹ gualọ isan ma miẹn. Wa ya vbe ọghe uwa kpa nẹ, a kevbe do mu isan toilet. Ẹkhun ni ma, de ẹkhun ne ọ rhia vbe owa na. De ẹkhun ne ọ rhia vbe owa na, Ivie pee toilet, Ivie come and do, come and do, I will pay. Come and fuck this my pussy, I will pay. Do guọghọ mwẹ re, I gha sa nuẹn. Shameless woman. Shameless woman. Wẹ ne ọ le Morocco. Wẹ ne ti tu without Morocco. Lele uwa ru wẹ ta na wẹ, ọ ye tiniẹn e store room nọ, ta viọ emwi ye evba. Mẹ a mu uwẹ su owa ni ban, e wardrobe ne gẹdẹgbẹ rre evba. Big wardrobe, ọ ghe ne Enosa sẹ, ọ rre uwu evba. E bed ne gẹdẹgbẹ ọ rre uwu evba. Eke ne uwẹ wọ tuẹn. Because wa ghẹ vbe video, wa ghe tọ tuẹn. Ade, enogie ẹre kere ima ta na. Wẹ a da wa ke step la owa. E bedroom ni, ọ wa face step. Liar. Dead liar. Aghọghọ. Nene uwa to te nene oghe sẹ, a miẹn a do gba nọ ghe uwa. Igbọvo, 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 igbọvo. Ọ la wa egbe vbe nene social media. Progress. Ọghe emwa, ọ gha heavy uwa, ọ khian ikpa uwa. Wẹ ne ọ hu wẹ winna, ne I gele wẹ, Eddie Murphy gele rhie ẹghẹ mẹ. Ọ gele rhie ẹghẹ ni mẹ wẹ, I Osazẹ ya winna. Ne uwẹ a ghe du isọ ghi mẹ. A ma wẹ, mẹ ye rre winna, I'm still like this. Ẹdẹ ne imẹ ya de gold, or this one ni na mu this red human hair you, this bone straight short hair. Wa miẹn ebo vbe iyeke mwẹ, ebo ni good de gold. Wa vbe miẹn epa vbe side, iran gha khui ẹre ọmwa ru. Imẹ khian gualọ video ni ya kighe, kighe only this one. Only this one alone. Only this one alone. Ni na mu red human hair na you. Wa gha kabọ ghẹ ise, epa rre side, ebo rre side mwẹ. A gha khui gold na ye mọ ru. Deadly liar. Wẹ fiẹn, rhunmwuda uwa ni ma rẹn gold, wa ni ho uwa, wa eso ni ho uwa vbe social media. Guọghọ, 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 AliExpress. Guọghọ, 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 Ali Tiere. Guọghọ, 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 Ali 5 euro. Ọ wa ya silo yuru. A silo ọ gha tu, ọ gha tu vbe na ghẹ, vbe ta mu ẹgogo yuru, ọ guọghọ, ọ guọghọ. Giagia viọ gian. Giagia viọ ne ọ hua. Giagia viọ toilet seat. Giagia viọ evba tie okpia ni lọdọ, ọ ba zelu. Giagia ne ọ kẹkẹ do bed ọdafẹn ọnrẹn. Giagia, ne u viọ gie, do vbe mwẹ go chop, vbe Austria ne u na ho uwa. Ne u na gba many years. U ma na miẹn, u mwẹ otọ mwẹ owa wa. U mwẹ otọ mwẹ owa wa, mwẹ owa. At least, Eddie Murphy ne uwẹ vbe tie ẹbọ na, ọ mwẹ otọ, ọ mwẹ owa wa. Ọ mwẹ mansion vbe owa. Ọ mwẹ mansion vbe owa. Wẹ mwẹ otọ, u mwẹ owa wa, u mwẹ ovbi iye ọkpa ne u zẹ yọ eto zẹ. Ọmọ kẹkan, ne u vbe ye uwẹ biẹ, ne u mu for 9 months, they are not with you, they are not staying with you for so many years, they are living with their father. Ovbi wẹ ne u kpọgie, ọ wẹ ọvbokhan erha. Ọ fi ekia ye ọvbokhan erha he. Ovbi wẹ, ọ gbe ekia ye ọvbokhan erha he. Wẹ ọ do gha gu imẹ guan. Ne I miẹn na wẹ iran do gha so. I just want to reply you because you are ungrateful bastard. You are ungrateful beast. U ma ye eke ne amẹ na gbe uẹ. A ma wẹ te u gha ye eke ne ovẹn na ka. Vbe u khian gbe egbe uwa vbe ọghe ọkiẹkiẹ, I gha gu ẹrọ. I gha gu ẹ, wa ke window sa ba vbe ọkiẹkiẹ, I gha gu ẹrọ. Wẹ, wẹ. I ma here nuẹn. I ẹko dee, I gha mu, I na mu yan wẹ nuẹn. Vbe live video na, if u ma na dekuọ, ne u dekuọ, ne u mu ukpotọ vbe live video wẹ, I sọkẹ. Ẹ ni break yi. Ẹ kha wẹ te break. I ma na mu wẹ gbe otọ nẹ vbe live video. Eh? Ne I mu wẹ, ne I gele gie ọki ni tọn ni wẹ. U mu ukpotọ vbe live video. Ambulance kere. I will rest in peace. Wẹ ghi sọkẹn, I gha ru ẹmwẹ ayan. I na rhie wẹ ye side, eh? I gha fi obọ ye owa ro eviẹn, eh? I na fi obọ, I na tinni obọ ye owa ro, eh? U miẹn amẹ vbe. I gha kulo obọ ye owa ro, u miẹn amẹ vbe. Wẹ ọkpẹ ne u ke ru. Ọ ye vbene u khian ru na. This is your last and your end. This is the last and your end. Ishọghọ ugberie na. This is your last and your end. Mẹ na live ye two zima or two room. Vbene u khare, I believe the government of Germany, they are not dumb. They are not dumb. A do miẹn imẹ money. A do ka eke ne imẹ live yi is too tata. It's not good for the kids. A do viọ emọ na ya nẹ. Ekeri mẹ live yi, ọ ma digba sẹ, ọ vbe imẹ ne ọ rre 19 years na ye live yọ. Ọ na ye gu imẹ stay. Ọ vbe imẹ ne ọ rre 19 years, ọ na ye gu imẹ live. Yo wa wẹ wọ tuẹn. Ivie, you are a dead liar. You are a dead liar. Ekiekia gbuẹ, emwi ọ vbe gbuẹ. Ekiekia ọ gbuẹ vbe live video, emwi ọ vbe gbuẹ. Ovbi igbo ne u vbe a mu yu vbe ẹdẹrọ, ne u vbe a wẹ ba ru, ne ovbi igbo do fi ru yọghọ wu. Ovbi igbo ghi vbe ro, ovbi igbo. Ovbi igbo ro. There's nothing to write about ovbi igbo. Ovbi igbo vbe lẹ fuẹ. Ovbi igbo vbe lẹ fuẹ. Ọ vbe ghi vbe nọ, my man. I saw you, you were ringing the bell. I know maybe you don't take the key. All different, different type of men. Egbe vbe wọ wẹ. U mu okpia na, u fi ekia ye ue, ekia ni gbe iwẹn o, ekpe rọ rre ekia o, ekpa ni kpata rọ o, erha sweet mu ekia o, you don't even care. All you know, you want to fuck ekia. All you know, you want to fuck ekia. Ekiekia gbe uwẹ ne uwẹ na viẹ. Emwi ọ vbe gbe uwẹ vbe live video ne uwẹ na viẹ. Okpia kpa okekere ne u wu. Okpia sẹ wẹ okekere ne u wu. Okpia wọ nọ na nẹ okhuo ne ọ rrie owa. Okpia ọ wọ nọ na nẹ okhuo ne ọ rrie owa. Okhuo ne ọ ya mu ke owa rre. Okhuo ne ọ ya mu ke owa rre, ghe emwi ne okpia ru nẹ. Ghe emwi ne okpia ru nẹ. Emwa na wẹ na viọ emwi mẹ eso vbe uwẹ khian kpa. Rhie ọnọna mẹ, rhie ọnọna, even pants, imẹ rhie ne uwẹ. Pants. Pants. Imẹ rhie nuẹn ne u yọ vbe urhe Mẹzis. I rhie pants na vbe rhie pad nuẹn. Ne esi mẹ a ya gbe imẹ, ọ ya gbe uwẹ ne ivie ne imẹ ruẹ na. Ne esi mẹ ne Isọkẹn ya gbe imẹ, ọ ya gbe uwẹ ne ivie ne imẹ ruẹ na. Since years you have been ranting, doing nonsense things on social media. Mẹ ma miẹn emwi ọkpa kpataki ne uwẹ ye obọ ru. Ọ emwi agbọn, ọ wẹ emwi agbọn na khin, ọ emwi na, a wẹ expecting things na khin na, a do miẹn vbe ikpukpe ẹrọ. Ẹrọ. Eddie Murphy wa do so ghe oji wa do ra yẹn, wa ya wa miẹn akpọkọ, ọ miẹn eke na gie asẹn. Abẹmwẹ, ọ miẹn eke na tula asẹn. When I was like, to show that I've been using this thing. This is what make you guys be crying on social media. Ọna emwi ne ọ wa gbe uwa, because ọ khian wa rhie ye egbe, ọ kẹkẹrẹ ne uwa wa ta kherhe. Wa wa ye ọbiegbe nene biegbe vbe evba. Mẹ na i wa rhie ye egbe nẹ, evere nẹ vbe gbe uwa. Te uwa ghi shu ẹre, wa na gie takpa, gie olo, gie oyi were. Gie Notorious ne ọ die owa mwẹ ne ọ do operate. Wa na gie oyi bole, gie oyi were, gie Notorious criminal ne ọ do operate. Wa ghi zẹ viẹ vbe social media. Wa ma ghi sẹtin ghi viẹ vbe uwa, wa na i wa ruẹ. Gbe uwa miẹn vbe uwa, wa wa yo isi kue gbe wa. But Osanobua ma kue, uhunmwu ne ọ rre agbọn khu igho. Uhunmwu ne ọ rre agbọn, ọ khu igho. Uhunmwu a rre agbọn, emwi ne u rhirhi a gualọ, egbe mẹ khian khian ivbi a lo sef. I will not be even using gold again. Diamond, ẹ khian ya ladian. Diamond, ẹ khian ya ladian. Because emwi ne ọ ma gia yan, a ye wẹ vae. Emwi ne ọ ma gia yan, a ye wẹ vae. Because maybe this is what make you guys be crying for so many years. Can't you look at the way you guys have been crying? Crying on this gold. Wa ye vbene uwa do ya televise yọ ẹre. De emwi ne ọ gbe uwa ru uwa na viẹ. De emwi ne ọ ye uwa, ne ọ si eve ye uwa egbe nọ. Wa ye vbene uwa do a viẹ. Wa believe mwẹ wẹ, ebo ne ọ rre iyeke imẹ na, ọ khian shawa shawa. Ebo na, ebo ne ọ rre side. The picture na ni na ye white na ni na mu red bone straight, short bone straight you. Wa believe wẹ shawa shawa shop imẹ ye na. Wa kakabọ zoom ẹse ne epa na rre side. Wa believe wẹ shawa shawa shop imẹ ye na. Ivie ya wu ne u dẹgbe rrie agbọn. Ivie gbe gbua de ye ukpe train, dẹgbe ya rrie agbọn. Uwa te wa i wa mu ẹkpe gold ya, i wa so wa, i wa fian agbọn, i wa, hey, i wa ẹwẹ ye evba. That's not the end of the life. That's not the end of the world. Ọ ye vbe odi wegbe wa kpe dẹgbe vbe ya gie ma mwẹ. Ọ ye te uwa dẹgbe vbe encourage mẹ wẹ, do more and more. and buy more and more. Uwa dẹgbe rhie encouragement. Uwa dẹgbe vbe rhie iwegbe ne ọdafẹn mwẹ wẹ ne ọ do more and more ne ọvbokhan rẹn. Egbe ọre ne irẹn i te vbe dẹsẹ na wẹ ọnii, rẹn dẹlẹ nuẹn nẹ na, ọ bun gbe, u vbe rẹn nẹ, egbe ọre irẹn i te wi. But ọ ye te uwa dẹgbe wa scatter gold, scatter diamond imẹ. Eddie Murphy a mwẹ egbe gedi vbe ye. Elik tata, elik lele. My house is fine. I love it. Ẹ i ghe renovation wey I want to throw all these things away. I want to have new things. Ẹ i ghe ọnii gualọ, I ma miẹn. Ẹ i ghe ọnii mẹ gua miẹn. Okay, ọmwa ne ọ titi party ne ọ khua, ne ọ tie ọgba, ne ọ ye ti mu hall 8,000 euro. Ọ ya tie party ne ọ khua. Uwa wa ne uwẹ taba wẹ ẹ gu ọmwa tu owa ni ye kherhe. Ẹ mẹ kuan ayọn. Ayọn ọkpa yan ne imẹ ya ru party ne imẹ ru 40 years. Last year, evba ni siege. Ovbi mẹ vbe evba, uwa ni siege. I can call two people, they will come and testify on this video. Nene iran, ayọn ne imẹ si ẹdẹ. Duo vbe ima rre owa ne u na do ye GP wẹ pack ayọn. La wo wo, brother. Duo owa ne u na do viọ ayọn ni. Duo owa ne u na do viọ ayọn ni. Please give me my phone. Give me my phone. Uwa ni ẹwọ tiniẹ o. Uwa ni cupboard, princess. Strength, we don't have strength in Clinton, eh? Big strength. Ọru owa ni tana. Get this bastard no mighty kokomo. No feel ọmọ kua. Ọmọ a gue kia. Uha ghi u, uha winna ne kia. Uha winna ne kia. Then ne kia ya kokomo. Shame on you. You are a failure mother. Ivie, you are a failure mother. A failure mother. Wẹ fe ne ọ gha rria na. Wẹ fe ne ọ gha rria na. Wẹ fe ne ọ gha rria na. Ovbi ẹn ne ọ diẹ tu mu ghi yẹn. Ivbi Eddie Murphy gbe Eddie Murphy. Ovbi ẹn ne ọ diẹ tu mu ghi yẹn. Wa ohoa. Wẹ ne ọ ma koko ọmọ. Wẹ ne ọ ma ko, ọ vbe uwẹ gbe uwẹ. Wẹ ne ọ ma sa mẹ ye ọmọ ye to zẹ, ọmọ khian i do wẹ nene emwi. Wẹ ne ọ ma dẹ drugs, ne ọ ma dẹ ne ọmọ, ọmọ khian i do wẹ nene emwi. Wẹ ne ọ ma lẹ evbare viọ ye mu table, ọmọ khian i do wẹ nene emwi. Wa gbe o. You are a failure mother. Failure mother. You can never make it. You can never make it. She can never make it in life. A failure mother. Call me Mama Ivie. A failure mother. He insulting Papa that where we are living is two room. That where the Zimmer that we are living is two room. How many Zimmer in this home? How many Zimmer we have in this house? How many rooms? Three rooms. Okay. Three rooms. Three room and what? Big parlor. E kitchen mọ ye ta wa. E toilet ye ta wa. Two toilet ẹ i mwẹ vbe owa na. The other toilet, what did I put in the other toilet? Many things. Many things. Ẹ i viọ ye evba na fi evba. Wọ wi mẹ, mẹ ma ti kpe. Mẹ ma ti kpe toilet. Emwi ọmọmọ ya ni mwẹ. E ya vuọn evba. E ke la mwẹ vbe ototọ ọvuọn. Imẹ i tama epa everyday wẹ, baba la wo wo, na do di moto, ọ na mu container kpa, na ya viọ emwi na, na ya rrie owa. And what are we still looking for now, right now? Big car to bring it to Nigeria. No, what are we looking for every day in phone? I saw new house. What I want you to say it loud. What are we looking for every blessed day? New house. Every time we look for new house. Ima hian vbe do wa. Every time we te looking for new house. Because wa vbe dobọ vbe miẹn ne new house. Four Zimmer, ọ khian ye vbe miẹn. U miẹn five Zimmer. It's so difficult for Deutschland to even iran bọle five, five rooms. Four rooms, a miẹn sẹ. Wa unu wa mwẹ bigger apartment, u ya do wa. All this full house. Wọ kpa arọ, ku wẹ ke mọ. Every day, a ya gualọ vbe emwa. Every day. Every day, a ya gualọ. No dẹrẹ mama. Princess, what do you do? Guest stand. Using my phone to do what? Looking house. And what do you do with this big phone? Calling them. Calling them. I think wa họn. Ọnii ọ vbe ye ẹdẹ owa, wa ra nọ dẹ. Ọ gualọ owa, e phone na ni mẹ ya wẹ broadcast, ọ na vbe ya call iran ne iran wa. Do wa rhie ye, ne ọ ye kherhe. U ma vbe ovbi ọkhan guan na wẹ, three rooms na na rrie, then one big parlour, they buy kitchen, they buy toilet, they buy two toilet. Ẹ ma ye, ovbi ọkhan ne kherhe ta na. Ẹ wẹ tita yọ unu. Ẹ wẹ tita yọ unu. Wẹ fe as a mother. Wẹ wẹ ne iye ọmwa vbe fe as a mother. Wẹ ma ti gba ọghe emọ. Ivbi mẹ na, iran rre emwa na na, mẹ viọ emiẹn igho ladian nẹ na, ne I khian ya le evbare. Ya vbe le evbare na, I vbe tie edan dọghẹ ne iran do mu. Edẹ ni ni mẹ ru, ni mẹ dẹ, wa miẹn gbe edẹ ni, ọ na do rre side. Vbe parlour, de kene heater ye. Because e partaker ye uwu owa vbe odọ ni wẹ life. Then, e Christian na wẹ iran kpa ye uwu owa iran rre, ne iran eva ni gberra uwu owa iran. Then e wa gberra uwu owa rre pa ya wẹ e life. Vada park is owa na, ebo ni ma do vba vbọ, ovbi ẹre ne ọdiọn gha ru owa ne Christian ye. Ovbi ẹre ne ọ sẹ 25 years, ọ gha winna, ọ gha live ye uwu owa ne ovbi mẹ ni gha ye. Iran ke park, ma ke la ọ. Ovbi ebo ni ne ọdiọn, ne okpia, 20 something years, ovbi ebo ni gha, ọ gha live ye uwu owa ni, ne uwa vbe a pa na wẹ live video ni. Uwu owa ni, ọ si ovbi mẹ gha ye vbe rre okpia, ọ ye vbe, what Christian friend do? He's sleeping in the room. He's sleeping in the room. Then he will go and bring bed. Ọ ya mu ovbi bed, ovbi spring bed ni gha, ni ivie, ivie ne ọ wa gha vbiẹ na. Ọ ya mu ladian nẹ, ọ wa ye otọ, ẹ gha ghe ọsi ọre vbiẹ. Ọ gha ghe, a ghe ọsi ọre ne ikpia vbiẹ. Mẹ a de vbe owiẹ, irẹn khian vbe ya serve ọsi ọre. Evbare, eni mu bed ye otọ, ọ mu pillow yọ, ọ mu edẹkẹ ne iran, ne iran do ya lovbiẹ kẹ. Vbe evba. Uwu owa ma gu ọmwa, ọsi ọmwa vbe do a lele ebo. White o. Is it not white that is sleeping that floor? Ebo, ne ọ wa mwẹ big bed vbe owa. Ovbi mẹ i lovbiẹ ye bed ọghẹ. Ọ wẹ ne ovbi mwẹ rhie bed ladian. Ọ lovbiẹ ke ovbi mwẹ vbe owa. Uwu owa ne uwẹ wa ma digba sẹ na. A ye mu one spring bed ọkpa. Ọ ye lae. Ebo ni ye mu ye otọ, ọ vbiẹ ẹdẹgbe. Mẹ ọ ghi vbe do a zẹ iran wẹ ne iran kpa. Iran vbe do kpa. Iran, vbene weekend te ye, vbene ne odẹ ne Saturday ye, ọ te rre. Ẹ na ne Sunday ota i ya kpa. Mumu. Ẹwe ne ọ wa. All the drinks that I used to do my birthday, do my 40th birthday. Where I put those drinks? In the room. Which room? In the room. Uwọ ọguan. Uwọ ọguan ni mẹ, uwọ ọguan ni e Prince, e Clinton vbiẹ na. Ẹ i mẹ si ayọn, ayọn ni mẹ ya wẹ 40 years mẹ. Evba ni si ẹre yi. Ọmwa ne ọ do ku ayọn vbe imẹ ma rre owa. Ẹ i khian tie na. Ẹ i khian tie na. Because a ghe oghe ne uwa ta, mẹ ma ke wa na miẹn oghe ne uwa ta. Wa ma na miẹn emwi ya wẹ saga, ọ live ye two room o, ọ live ye, mẹ a live ye two room. Iran rhie ọmwa vbe owa, ọmọmọ ne ẹtin ne iran ka rrie. Ọ na gha re tu zima. Vbene ọmọmọ ni ne kherhe ne iran ka rrie. Mẹ ma, mẹ ghe vbe ne kherhe ya guan, mẹ ghe vbe ya guan. Wa te wẹ ne iran guan, u te wẹ ne iran khian odi. Vbene wẹ khian odi, vbene iran koko iran ya, vbene iran fi obọ lele uwẹ ọvbokhan iran vba. You fail as a mother, a failure mother. And you can never make it. And you can never make it. You can never make it. Wẹ ohua, wẹ fail as iye, ma ti gba ọghe emọ, ma ti koko iwẹ, ma ti rhie better life ni wẹ. At least ivbi mẹ ye school, iran sirra mẹ finish school. Ọ gu wẹ vbo? Outside mother, outside mama, iye a rre outside, ọ ka outside tu ivbi ẹre. Shameless mother, failure mother, failure mother. Ivbi mẹ isisẹn, ne imẹ biẹ ma isẹn, ke imẹ ke ọmọ ma rre owa, ke ọdọ. Ivbi uwẹ a gu erha iran, wẹ rhie ọvbe. Wa khian sa uwẹ 19 district, uwẹ two district, from your house. Owa iran ma rre egbe. Shameless mother. Shame on you. Toilet pit. Kọ ni mẹ kue a live ye wan nu. My five children na rre emwa. Ẹ gie nọ ni mẹ. Erriọ owa mwẹ vuọn ne ukpọn. Erriọ owa mwẹ vuọn. Okay, o te wẹ ukpọn mwẹ nọ expensive. I te ya kun ya da. Vbene e ya ghi vuọn. Vbe eke ne ọ gi mẹ vbe ẹ gi ukpọn mwẹ stage. Eke ne ọ gu mwẹ vbe ẹ gi ukpọn mwẹ stage. Wa ohua. Failure mother. Failure mother. You are fail as a mother. Ivie toilet pit. You are fail as a mother. You are fail as a mother. Mẹ ne okpia mu rre ye emọ nọ na. Emọ gu mwẹ vbe owa. Ma ye mwẹ vbe owa. E ya igho la rre. Wa wẹ, they wan take use am take do scam. They wan take use am take do scam. They wan take use am take do nene ni. They cannot even afford 5,000. The only ọnọ na kpa ni mẹ mu yuru, ne ọ ye dunu na, ne ọ ye gbun vbe ẹvbo mwẹ na. Go and price it, screenshot it and go and price it. Screenshot it, ya price it, because u ma rẹn gold wẹ lo. Shere wele bastard viọ yuru. She, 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 she. Shameless mother. U fail as a mother. Ekhue muẹn. I wa wẹ ya gberriọ ukpa vbe ẹvbo ebo ohua. A wẹ ne u ya kọn wẹ ka na. How many years you don spend to abroad? Almost 20 something years. I wẹ gue wẹ, emọ ne uwẹ mu ye ẹko, vbene I mu ikpẹko mwẹ na, vbene I mu ọmọ ye ẹko for 9 months, ya viọ gie okpia kpa vbene okpia ni do a koko, I ya wu ni dẹ gbe rrie agbọn. I ya wu ni dẹ gbe rrie agbọn. Ọ gha gie ovbi irẹn, ọmọ ne uwẹ ma koko, ọ gha gie ovbi irẹn tu mu ghi iran ro. Ọ gha gie ovbi irẹn ghi iran ro. Ovbi uwẹ fa emwi ye uwẹ uhunmwu. Ovbi uwẹ rhie emwi vbe otọ, ọ gbe ye uwẹ uhunmwu. You can't even face your senior son. Your first son ni, ọ i gu uwẹ face ẹre. Wa ohua. Mu first son wẹ ladian vbe live video. Do zọlọ ọta vbe live video. Wẹ do zọlọ ọta. Ne ọ do tama vbene u ya fail as a mother. Ne ọ do tama wẹ vbene uwẹ ya fail as a mother. Do akọn wẹ ke unu ukpo ya gha ye wẹ si iran ne erha iran. Wẹ rhunmwuda ekiọkiẹkiẹ si iran ne erha iran. Wẹ ke unu ukpo iran gha ye. The little one gha rre 4 years. U na si iran ne erha. The third one, te unu ukpo ne ọ gha ye. Ọ ye vbe 7 years ọ ni gha ye. U si iran ne erha. Ne kherhe ne ọ rrọọ, ne ọ diọn ne ọ rrọọ, ọ na rre 11 years. Vbe u si iran ne erha, abi 10 years. Wa ohua. Ba vbe kia. Ba vbe tu just 10 minutes bangi. 10 minutes knacking. Na wẹ ọ vbe kue ugbe 20 minutes knacking na rhunmwuda ọnii fili wẹ kua. Wẹ khian do gu imẹ guan. Ne imẹ na wẹ ivie gba, ọ wẹ khian do gu ọdafẹn imẹ guan. Ọdafẹn imẹ ye ke igho mu ladian. Ọ ye ya ẹvbo kpe emwi ne ọvbokhan rẹn. Wẹ a piri, wẹ a pizza, wẹ ohua. I wa ya gbe ukpa vbe emwa ya ne uwa gba rre ẹdẹ ọkpa. They all have mansion. They all have things. They ma kue ti vbe be mansion. They all have goodies. Iran mwẹ goodies vbe owa iran. Wẹ ohua. Agbọn fiọyọ fiọyọ. Agbọn wẹ increase or decrease. Agbọn wẹ decrease yọ every day. Emwa ne ekhue mu, emwa na wa lala o. Emwa na wa yọ ẹwu, iran vbe do a gu Isọkẹn guan. Ee, egodu, ọnii emwi ne ọ ka gbe uwa viẹ, de emwi ne uwa viẹ yi, vbe ọ khian do ye uwa so na, Isọkẹn lo gold, ọkpa ne okhuo na kọn ẹre wa kẹkẹ vbe unu. A i tunu ukpo ne ọ rhirhi ẹvbo ebo, a i sẹtin, a i kpe wẹ ne ọ rhirhi ya wu ye owa, ma ya wu ye owa, ọnii ọ vbe ladian, Eddie Murphy a i ki de gold. Ẹ i so nian ne ọ rrọọ a i kha. Ne ọ guan vbe TikTok, ne ọ tite to ye uhunmwu, tite blue ye uhunmwu, ne ọ wa ghẹ yan ebo vba. Ighẹ iya ne ọ miẹn evba dagbọn ẹn, Morocco ya si vbe TikTok. Ọnii ọ vbe do a gu imẹ guan, ọnii ọ do a gu, ne ọ wẹ kie daki yan ebo vba. Ne ọ wa ye kie daki gbe ebo wa ye owa. Eni ọ vbe do a gu imẹ guan, iran na wẹ a vbe do a viẹ. Eni ni kpẹ vbe ẹvbo ebo, iran ma ti afford anything ne egbe iran. Igho ya ne iran miẹn vbe ẹvbo ebo. Morocco vbe siga, ọ la rrie. Eni ọ do gu imẹ guan ne imẹ na so. Yes? I'm coming. What? Right now. Yes. Eni ọ do gu imẹ guan. I do a so, I do a rhie ugbe ka, I do a rhie. Eni ni ohua, na gbọn fi. Eni ni rre, ye ẹvbo ebo vbe 19th century. Ẹghẹ na na miẹn eni rre. Eyan ẹmwẹ ọkpa gbọn, shawa shawa ya make live broadcast. Akọn ọkpa wa kẹkẹ. Akọn okhuo ni nọ fọfọ ni nọ wa kẹkẹ. Okpia ghi miẹn okpia ne ọ ghi mu la. Ibiẹka ni ya, ọ ni ya tẹn gbe. Ọ ni a vbe miẹn ibiẹka ne ọ vbe gbe kia yọ he. Ọ vbe ladian vbe live video, do a piri. 19th century ni ghi rhie ẹvbo ebo. Eya ohua. Ya vbe ke na do a gie ọmọ ẹgia sẹ vbe Facebook. Yes. Hallelujah, hallelujah. One useless girl. I call Ivie, Ivie toilet pit. Useless toilet pit. Useless toilet pit. De kue mu. Ne ohua. Ne wa ya gberi ukpa vbe ẹvbo ebo, gberi ebiebi. Ne ọ rre vbe 19th century, ọ ye ughi iyeke. 19th century ọ ghi rhie ẹvbo ebo. Ọ ma vbe ku epe ọmwa ne ọ muẹn rre. Ọ ye rhie iyeke. Ivie tu ye rhie iyeke. Dọghe. Ne u do ghe comment ne ọ ma gbẹn ye emwa na. Ne u do ghi ni igho ne ọ gbẹn wẹ gold ni worth. She's a bastard. She doesn't know anything called gold. She don't know what's called gold. They always use all this AliExpress gold. That is what they call gold because they don't know what is gold. They are just in abroad. They don't know what is gold. If you take a look at all these people that is talking to me now, if you take a look at their life, Agbeya, they miserable. They have come to this abroad to 19th century. They cannot even afford a land. Talk less say they won't even afford house. Talk less say they won't even afford house. Now those one come dey talk to me now say, Eddie Murphy cannot even, Eddie Murphy, so you have that kind of a thing. So you are living in Tata place. You are living, wa, wa, oh, wa. Ọ wẹ evbare ne ọ ma he, evbare ne ọ ma he vbe owa, ẹ te ta lọe. Ọ ne ọ biẹ wẹ na miẹn emwi ne irẹn re. De na na i do ra mẹ. Wẹ ne ọ do he iran obọ, u na he iran owẹ. U na vbe ku eviọ ọkpa rrie Austria. Vbọsẹ okhian na te, vbọsẹ okhian na te, unu wẹ ne u ya kpe kia ne u rhirhi miẹn ni. Vbọsẹ okhian na te ya gu mwẹ guan. Unu ne u ya mu, unu ne u ya kpe kia. Kpẹkiẹ Serika, kpẹkiẹ Morokino, kpẹkiẹ Kokobiri. Vbọsẹ okhian na te do ya gu mwẹ guan, Ivie toilet pit. Ivie ne ọ filo ọmọ kua. Vbọsẹ okhian na te do ya gu mwẹ guan. Ọtuẹn ma sẹ mwẹ in anything. Imẹ do vbe atuẹn vbe ẹvbo ebo. Ọtuẹn ma sẹ mwẹ in anything. Te uwẹ na vbe rhie ọghe ọtuẹn yọ. Ọtuẹn ma sẹ mwẹ in anything. I do a gu ọtẹn irẹn guan. I do a gu enọkpa guan. A ka gu uwa guan, wa ke a gu ọmwa guan. A gha kọnọ wia. A ghe emwa ni ka do gba ashawo nẹ vbe ẹvbo ebo. A ka gu uwa guan, wa ke do a gu ọmwa guan. Dọmọ ne ọ ka gu uwa guan. A gbe sẹ kere uwa ye. A sẹ kere uwa ye. Dọlọ sẹ kere uwa ye. A gha wan, a gha kpa bobo. Imẹ da la ẹvbo ebo, vbe okpia suẹn a dẹ lele na ya ni mẹ. Ke ọ wa dee nọ, I da la ẹvbo ebo vbe ọ suẹn a dẹ lele na mẹ. Because ọ rẹn emwi ne I like nọ. De emwi ne ọ ghi tie uwa ẹpẹ, vbe ọ ghi ye uwa ni kuoto, vbe ọ ghi ye uwa ye ọbiegbe vbe live video, vbe ọ ye uwa ghi piri, a ghe emwa ni ma rẹn gold, a ghẹ wiẹ. Gbe ma ku uwa vbe ẹvbo ebo, wa ma ya wulo ye owa. Ẹdẹ ne uwẹ do aghọghọ ye otọ na ya mu nuẹn vbe ẹgbo. Otọ na ya ya nuẹn vbe ẹgbo, u na do aghọghọ after as a failure mother. Wẹ winna ọvbe, vbene okpia i te vbe viọ ọmọ ye uwẹ obọ rre. Vbene okpia i te vbe viọ ọmọ ye uwẹ obọ rre na, eh? Ọghe igho ne uwẹ ghi vbe khuan kẹdua, since ne okpia i ya miẹn uwẹ ọmọ. Since ne okpia i vbe ya miẹn uwẹ ọmọ, ọ i vbe rrie 10 to 8 years. Ọghe ene uwẹ achieve ne okpia ya miẹn uwẹ ọmọ, ivie la owa, ivie toilet pit iyeke, ọ u ye ye. Ivie toilet pit iyeke, ọ u ye ye, gie ekhue a muẹn. Failure mother. Failure mother. Mu video da wẹ ne ọdiọn, wẹ ne ọ do guan. Mu video da wẹ ne ọdiọn, ivie toilet pit. Mu video da wẹ ne ọdiọn, wẹ ne ọ do guan, vbene u ya fail as a mother. Wẹ ne ọ do guan. Gie video ni gbe 30 to 40 minutes. Wẹ ne ọ do guan. Vbene u ya fail as a mother, wẹ ne owẹ do tae. Give me ọtẹn mwẹ vbe Nigeria. Ọ hua. Ekhue mu. U pirri yọ, pirri yọ. U decrease yọ, decrease yọ. Egbagbọn ma kọ vbe ẹvbo ebo. U ohua. Emwa ne uwẹ rovbiẹ, ọdọ iran gue vbe owa with unu ọmọ nọ khin. Iran ye koko ọmọ, iran ma lẹ fọdọ. Ọdọ ma kpa si iran, ọdọ ma miẹn iran mu. They are still living happy marriage life. They are still living happy family. Iran ye enjoy life iran khian. Wẹ ne ọ do a tie ẹbọ ne ọmwa, wẹ mwẹ ọdọ, a boyfriend, my man. Ọ lalunu, my man. My man. My man. Emwa na ne u vbe lele na, ne u vbe a lovbiẹ ye owa ẹre na. Ọ vbe kpa vbe akhuo, ọ vbe mu, ọ vbe, my man. A ma ghi rẹn unu man mwẹ. My man. Ekia ya de vbe uhe. Ekiki uwa ya so vbe uhe. Ekia ya so vbe uhe wẹ. Uhe wẹ a kpe wiso. A ka gele tama, tama vbe ẹdẹ, uhe wẹ fi owọ. Uhe ne ọ fi owọ. Failure mother. Ekhue mu. Eddie Murphy live in a small place. Eddie Murphy live in a small place ni wẹ na gbe 3 days, u ma mu hotel. A wẹ ne u rrie hotel, ọ na wu jo. Na wu jo. Small place, ẹ wẹ na gbe 3 days, you came on Tuesday, no, you came on Saturday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, ya kpa. Na wẹ 4 days u gbe vbe emwa. 4 good days, ọ gbe vbe owa. Vbe owa ne uwẹ wa ye tiniẹn o. A na wẹ party, ẹvbo ya sẹ yi, ẹvbo ya rrie, ẹvbo na do a rrie ọkpa dike. Ne si lo ọkpa o. A na do a rrie ọkpa dike rrie iru. A na do a rrie iru. Akhuare, wa wẹ te uwa miẹn, uwa miẹn ta, mẹ ma ne uwa ta, mẹ ma do uwa guan. Ne u vbe taba na wẹ ne I vbe do rhie tẹ, wẹ mẹ te ka dẹdẹ ladian ne uwẹ, but mẹ rre ne uwẹ nẹ. Mẹ wa, my ivie abi toilet pit. I wa rre nuẹn nẹ. Emwi ne ọ wẹ ne imẹ mu ẹmwẹ uwẹ ye otọ, a ma biẹ ọmwa ni. Ne ọ ta ni mẹ wẹ, ẹwẹ vbe gbe wẹ. A ma, because mẹ ma ka miẹn emwi na ka ya gbe sẹ eke ne uwẹ ye. Ke uwẹ ke nene tuẹn, wa ka gbe sẹ eke ne ọmwa yi. A i sikẹ owa, wa sikẹ ọmwa. Wa gualọ emwi ne ọ ma ru, wa gualọ emwi ne ọ ma ru, wa gualọ effort, wa gualọ emwi ne effort. A miẹn emwi ne ọ ma tie sẹ uwa egbe, uwa guan ye ya. Emwi ne ọ gu uwa, ẹ uwa guan yi. Emwi ne ọ ma kan uwa, wa guan yi. Aghe oyi bole, aghe oyi, aghe oyi. Ojo, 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 ojo ni, ọ khian gha vẹ gbe uwa vbe eke ne uwa rhirhi la. Ne uwa ra, na khian ya viọ uwa ye ọgiẹ ọghe nọ. Wa ya look ẹre ghi ni khin. Ojagbọn jẹ ẹrinmwi. Sọkẹ a lu egode egbe ya gha yin iran, ọ gha bali iran, bibi ọ wa ya gbe, ọ do mu onisan, ọ do mu yan ọdafẹn ẹkpe ke aye. Iran wu nẹ, iran gha viẹ vbe uwu owa. Ọ ma i gie uwa na viẹ vbe uwu owa, ẹ wa na i wa viẹ a die owa nẹ. Ma bẹghe uwa, wa na i wa viẹ a die owa nẹ. Mẹ ghọghọ, ka kpọnmwẹ Osa, I ye viọ iguẹ ye otọ, ne ma gbe si vbe viọ iguẹ ye otọ nẹ, ne I ya kpọnmwẹ Osanobua wẹ, a ma ghi gbe oghian ọmọ ye ọmwa o. Ọnii ka ya kpọnmwẹ Osanobua. E gold wa viọ ẹre, ẹ life ọmọ wa rrie, ẹ life mwẹ wa rrie. After all that, we are still existing, breathing. God will still do it. Ma ye vbe de nọ sẹ nena. Ẹ tu wa khian, wa ya khian nọ. Gbe eke ne uwa khian na khian nọ. Evba ni iran na, eni iran ghe vbene uwa ya dee. Evba ni iran na ta wẹ, e gold ne ọ ye vbe iran na, iran yan ẹn. Iran tie ọgbalegbe yan wa. Then wa i te kere wa na miẹn gold. Wa i te kere wa na miẹn gold. A ghe ojagbọn jẹ ẹrinmwi. Oyi ne ọ ra Bible. A gha dibo le. Ma rhie emwi ọmwa ba gho mwẹ, emwi mwẹ lo, evba ni vbe owa mwẹ talọ mwẹ, emwi mwẹ ẹko lo. Ọni mẹ wa gbalọ sẹ. Emwi mwẹ, emwi ni mwẹ, ọ sẹ ọmwa ọkẹn, emwi ni mwẹ, ke na re ni ghẹ ni laghe. Hello, Ivie, kọ. Kọ, odọ vbe imọ vbo. Idia ya ma, erha Ivie vbo. Ke ọ mu miẹn ogho gie mwa. La wo wo, emwi ne I wẹ ne I wa nọ wẹ. Ne imẹ wẹ 40 years birthday. Do owa ni kue, do owa ni kuan ayọn yi. Ne ọdafẹn mwẹ na do ye GP la ayọn. Ne ọ do la ayọn. Wa na rre ọ. Do owa, ovbi imẹ ne ọdiọn, ẹ i kuan ayọn yi. I de tua ẹtin mu erha Ivie ye line. A wo owa ni mẹ, a wo owa ni mẹ live yi ghe, uwu eva mẹ live yi. Wẹ ne gọdọ te imẹ, wẹ rhie emwa. Wẹ ne gọdọ te imẹ, wẹ rhie owa imẹ na. Wẹ rhie owa na kakabọ. Okay. Ma dẹdẹ kọni, a kọni yọ, wẹ la emwa every time. Wẹ la emwa every day. Ayọn ni mẹ dẹ vbe party wẹ miẹn a, uwẹ sọ. Ayọn na dẹ, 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 dẹ. Te erhunmwu ọkpa vuọn. Alọjọ, ọdafẹn uwẹ ye imoto do viẹ iya. E power, ọtẹn mwẹ Osagbọn, ọ sẹ ẹrinmwi. Ena na ghe PDP, imoto PDP na ya ru packet. Ọ ya la ẹre ke na na da ayọn vbe ẹsẹ. Uwu owa kpa vuọn, ọdafẹn uwẹ ọ si gba abi gba rẹ ne ọ do la ayọn vbe owa. Okay. A wa wẹ two room mẹ vbiẹ. That owa imẹ ya ukpukpọn gba ẹre. Emwi hia ni mẹ lo eya, eya kẹkẹ gbe mwẹ nẹ. Mẹ vbe na ẹsin ni vbe owa. My God. Ẹ o, ọ sẹ na te wa tie wẹ ye Ivie. I wa te tie rhunmwuda erha Ivie, because I gha gualọ ne ọ be erha Ivie si ma miẹn. So na wa wẹ tie wẹ. Ni tie Erivie, ne Erivie do te kere irẹn tobọ irẹn na layọn, layọn, layọn. Egbe ghi te wọ vbiẹ rẹ. Then, emwa ni na ma da ima. Ọvbokhan dọti mẹ wa nọ. Ọ yi mẹ ya zẹ iye vbe ẹvbo na. Ọ yi mẹ proud as a mother. Ọ yi mẹ proud as a mother. Ọmwa na te emwi mẹ vbe iyeke, vbe ne ma, ọ ka rhie ọmwa ni nẹ. A ke do tie mwẹ wẹ, emwi ne ohuẹ ru sin. Ọ te wa gbe ọmwa na wa. Iye do a te gu iran guan, gbe ọmwa rhọkpa. Si iran, anything ne iran ta, gie iran ye unu iran ta. Ọ wẹ, emwi ne imẹ viọ ye urhu, that imẹ mwẹ gold. Iye uwẹ mwẹ gold. Iye uwẹ mwẹ gold. Iye mẹ emwi ne iran ta, mama. Iye mẹ emwi ne iran ta. Because you too fine. Everything wey woman take dey live for life, you get am. So they must jealous. They must. Iku ne imẹ yo kiekie. Ne imẹ na miẹn uwẹ vbe iku, ku uwẹ kọ si uwẹ. Wẹ ma bẹghe ma ya like uwẹ. Eh, na. Vbe uwẹ miẹn iye uwẹ vbe iku, vbe uwẹ gha ru ẹ, vbe u miẹn mwẹ vbe iku. Yes, na. Mama Bunde, who no know you, if you dey talk. Vbe uwẹ miẹn iye uwẹ vbe iku, ẹtu uwẹ ya si Lagos, iye uwẹ rre, iye uwẹ rre, iye uwẹ rre, iye uwẹ rre. Who dey talk about if they no know you, make they no dey talk wetin they no know. Mama, na go, mama, go no see, trouble. Jamie na, Jamie cannot even give seven family. They come give the two room. Okay. Lao. Okay. Wẹ gha rre two room kẹkan, e prince ne ọ kherhe sẹ ni, ẹyan ka rrie. Iran wo gu wa ti niẹn. Iran wo eje mi kue, ovbi imẹ na nọ guan na, ovbi imẹ na nọ guan na. A gualọ owa ne uwẹ. A gualọ owa ne uwẹ. Okay. Do, de emwa ni ma gha, wẹ ọkpa ma gha gualọ owa na, te ẹmwata. Okay. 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 So 40, ima te pa, yan dia ke one my man. Okay. 5 years, my baby, can be teaching am. Okay. A na ka mi ma wo owa ni ma ye. Owa na ni ma ye. Eke nọ ima sọ e, ẹ i rrọọ. U make lado. Mama, first of all, wa ke ni, ọmọ na ta ra je mi, ọjọ́ ke na we. Una three children. Even Jimmy na ya ge wa, but they feel grief for two sleeping room and one parlor. If you get more than five children, six children, ọmọ na gba be four room, five room, iyan bu wa no ma be Jimmy, everybody know. Okay. So maybe not talk wetin their hand no reach. They go kill themselves. Emwi ne wa vbe ya mu mama, ina vbe ya te tie wẹ. Ẹgbẹ ne wa so wa, ne wa gha video, ovbi uwa. Mẹ mẹ ghe ne epa ya mu video wẹ, e police da vẹ kpa ni. Erivie rre vbe ẹdẹrọ na. Erivie, ọ do wẹ emwi vbe erha ima. Erivie na wẹ ne irẹn wa vbe datu ima. Erivie na do vbe mẹ, mẹ ji ma viẹ vbe na, mama. Mama ji. Mama ji, wetin dey happen? Mama ji. I ma miẹn iye vbe erha na. Iye vbe ọ khin? Baba vbe ọ khin? Egbe guẹ Erivie. Erivie egbe guẹ Erivie na wẹ iye. A vbe miẹn egbe vbe erha na. Erha vbe iye ya do vbe ya, e happiness. Owa vbene ima ya happy vbe owa na. A couples of it, they take happy. They will be, iran only a copy ma ya happy. He never see couple like this. He too don't love this woman. Okay. He was proud. Abeg, who no know you, make dem no dey talk about. Oh, wait, two room. Two room. Ẹ mẹ sẹ yi vbe emwa na. Two room ni. Nene ni. Iye. Ọkpẹrriẹ a ke te emwi na na vbe media. Make dem go kill themselves. Epa gha video ẹkpo, video aghe ukpọn ne iran tue kua, ne iran viọ ghe gold ni ye ẹkpo rre. Ne epa ya video ni na, mẹ na ru owa vbe dia, mẹ ma rre, imẹ ghi do vbe ayen miẹn video yan Clinton. Ọ ma gie mẹ na sẹ yan yẹn wẹ a. Wa i gu rhie video yan Clinton. And u ma ye point na ma ka like this live video on the thing. Ne u wo owa na. Clinton ma ka like, Clinton wa gbe iyọ. Right from time ne ya wẹ live video. Clinton wa gbe iyọ. Clinton is against it. Clinton is against it wẹ erha irẹn wa wẹ live video, erha irẹn wa. Rẹn ma like live video ne erha irẹn ru. Ovbi ẹre ma ghe live video vbe mudia irẹn. Me wa vbe do de fi, me na wa take treat it talk to people. Let them know what happen. If we ebo broken English me gha zẹ, rhọkpa ne ọ ghi gba vba ni ghi rrọọ. Imẹ gha, because attention rọ mwẹ gbe nẹ. Egbe imẹ ya ghi gbe owa. Ah, e property mẹ ya wa do viọ. Thank God iran ma gbe ọmọ o. E property mẹ ya wa do viọ. Egbe imẹ ya guọ zẹzẹzẹzẹ nẹ. That one no be lie. Na you be goat, dem no dey wear you. Egbe imẹ ya guọ zẹzẹzẹ nẹ. Ẹmẹ ya nẹ Clinton tẹ wẹ. Wẹ guọ gbọgbọ vbene ọ ya sunu. Wẹ gbe iran guan, what happen, Clinton? Who came to this house? Vbe iran ka, vbe iran ya la owa? Did they say that they are police? Ovbi ẹre na wẹ, ye ti guan, e police rre ya vbe do ọghe iran. Erha irẹn vbe do, vbe dẹgbe vbe, iye vbe iye, iran dẹgbe vbe do azọlọ iran ta. Yeka te sigba, sigba rre nẹ si. Ibiẹka na, ibiẹka na, eh? Ọmwa ne ọ wa guan na wa la emwa. Iran ma like live video. Okay. Ivbi ẹre ma like live video. Wa la ọghe iran, erha iran na la ọghe iran. Iran push orhu iran ladian. Iran biẹ ku iran gbe. Iran ma like eh. For them to cut his video. Ọ khiẹ egbe yọ, ne ọ tie ẹbọ yọ. Ọ khiẹ egbe yọ, tie ẹbọ yọ ne ọ dia dee. Ọ khiẹ egbe yọ ne ọ dia dee, ọ tie ẹbọ yọ. Yes, because if e no be that live video, people for talk to una well. If dem go say una carry video first time, na make am say no give a fuck. Because dem no like video. Egbe no, you no join them na. If you any like video, ọmọ na ko orion ekue. Ẹmẹ wẹ boya na, dem no dey gbadun video. Ivbi mẹ ọgbẹn so, mẹ iran wẹ video vbe kitchen. Iran ke school rre mẹ levba iran wẹ video. Iran de iran, iran lovbiẹ lele otọ, vbene iran tan lọgọ ni. Iran lovbiẹ lele otọ, iran te, "Let me give you the thing that you need." I will know. Emwi ne irẹn need, iran ya rhie ne irẹn. Iran lovbiẹ, iran si unu gberra video. Iran la, iran ke fridge nọkhua, iran rhie ne irẹn. Iran vbe khian vbe dẹgbe vbe la, iran vbe si unu gberra video. Yeah, because Uwa wẹ ne imẹ na wẹ live video vbe kitchen, ivbi mẹ la, ivbi mẹ la evba. But wa rẹn, iran si unu gberra tota video. Iran ma ne uwa dẹghe iran. Mẹ ma biẹ ọmọ ne mose. Ọvbọ ru ivbi mẹ, a i ti rri ivbi mẹ. Oh. Ọ wẹ ivbi mẹ. Ye ivie o, ọ wẹ ivbi mẹ, a rhie ivbi mẹ ladian, ovbi mẹ ọkpa ne footballer, wẹ te imẹ biẹ egbe ọmọ ni vbe owa na ta ẹmwata. Ne footballer ne uwẹ rhie eso na wẹ Jesus, u na wẹ pa biẹ boy na, u na wẹ mummy wọ biẹ boy na. U na wẹ ọmwa ne uwa miẹn, u na wẹ princess vbe JC, deba mọmọ, u na wẹ uwa miẹn. Wẹ ma believe mẹ rẹn egbe ọmọ ne ọ gha sọn vberriọ ni vbe owa na. Very fine boy, clean. Ivie, ovbi uwẹ na ti mudia vbe eke ne ovbi mẹ ne ukpo ogieva rri ye ivie. I ya gbe egbe mwẹ hua. Ẹmwẹ nua, e wisdom nua, e brain nua, e school nua. E school nua. Ọ lẹ shoe nọ ni gba is 1000 euro. Ne uwẹ ni gbele ye, gbele ye. Two smartphone. Ọnẹ. iPhone 15. Ẹhẹn. Ye ivie. Ẹ ma vbe uwẹ gba mu phone vbe Christmas. Yes, yes, we book me one, yeah. Vbe Christmas, ma vbe wẹ gba mu phone. Yes. Wa do mu imẹ, u mu eto rre. Unu, ini gha ya khian iPhone 15 ni. They know na 2000 plus na. Ọna, irẹn tobọ ẹre na degbe vbe do dọ vbe 2 months ago. Eva ghi mwẹ. Mama, you know anybody explanation? Ovbi mẹ ne ukpo ogieva wa tama imẹ nẹ wẹ, "Mama, forget about it. You know my doings." Ẹ i gho gualọ ne uwa ya de gold wẹ ọ da wẹ. A ma fi Clinton, ẹhẹn. So if you need money to buy gold, mommy, don't worry. Don't worry. Mama, ẹ yọn rhie 800 nuẹn vbe ẹdẹrriọ ne u ya ru shopping. Ẹ worry iye mwẹ. He really pay me when I go dey show the boy. Uh-uh. That one come back take me, we give them money, he do work, you ready, we are here. And when you go to work, I'm out here, you work better than him. Uh-uh. Ire do aga video here, do I, Wẹ ne iran gha re, eso ne iran nọ rre TikTok, Sonia ne ekhue mu edede ese, ne ekhue mu ne ọ gualọ eke ibiẹka vbe TikTok. That useless woman ne ọ tite blue hair. Ne ọ ye ghe, I ghi gbe ya gia ya ne ọ miẹn vbe ẹvbo ebo. Ọ ya si Morocco fo. Useless woman. Ne ọ wẹ kie da ke iran ebo vbe owa. Useless, hopeless woman. Useless, hopeless woman. I die TikTok do gbe yan wẹ. Viẹ good isi wẹ ladian vbe TikTok. Wa ma nu gbe kan. I ma sẹke ne u ye, Sonia. Sonia, I ma sẹke ne u ye. Wẹ ọ sẹke ne I ye. Wẹ ọ sẹke ne I ye. Wẹ ọ tie mwẹ na khuẹnniẹn wẹ. I'm coming for you. One by one. One after the other. Ya lu uwa. I kia lu uwa, I te wẹ media na, I te ghi gu ọmwa rhọkpa guan, ya ju uwa give example. I wẹ a mu ọkpa gbe otọ nẹ, I a mu ọkpa gbe otọ nẹ, I na mu ọkpa gbe otọ nẹ vbe media. Wa rẹn ghe, ọvbokhan Eddie Murphy ọmwa na ya fian. Yes, wa ke tie ẹbọ mẹ. Yes, wa ke gu mwẹ guan. I gu uwa guan, wa ka do ru mwẹ nẹ. Wa do a pinch mwẹ vbe eke ne I tota yi. Wa do a sua mwẹ vbe eke ne I tota yi. And ya rhie emwi ya fua. Wẹ, ne uwa ke ru, ne uwa ghi ru na, ọ i re the last at the end. And uwa kevbe gbe, wa ma i gba lazi. Ne uwa kevbe tie ẹbọ, wa ma i vbe tie ẹbọ lazi. Eban wa tie ẹbọ lazi. Imẹ khian mu ọkpa gbe otọ, ya make sure ọkpa dee vbe media, ọ dee kpọi. And I vbe ladian, I vbe tama the whole world ghi mẹ wẹ. I ma ka sẹ eke ne uwa ye. I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbugba. Ọmwa ne emwi ẹnrẹn wi te ọ gualọ ẹe. Ọmwa ne emwi ẹnrẹn wi te ọ viẹ ladian. Mẹ ma miẹn ọmwa ne emwi ẹnrẹn wi, ọ koko ẹre ẹko, ẹ tama agbọn, ẹ tama okpia, tama okhuo. Emwi ẹnrẹn wi, a na viẹ ladian. And I vbe viẹ ladian. Wẹ emwi ẹnrẹn wi, ẹ i na viẹ ladian. That thing no wi is a lot of money. It cost a lot of money. It cost a lot of billions of money. Ẹ i na viẹ ladian. Di I vbe viẹ ladian. Wa do ya mock. Wa do ya wẹ te uwa guan. Wa do ghe ẹni ma. Because that thing, ne uwa ru ni na rhie ma mwẹ wẹ, I. So e God ni mẹ rhie ye egbe na, ọ ye uwa viẹ. E God na ye uwa viẹ for years. Iye, I ma rẹn o. So ne emwi na na gua sunu na, ọ na do rhie ma mwẹ wẹ, e God na wa ye uwa viẹ for many years, ọ ma gu uwa ta ladian. Iye eban wa ya ghi mu ugbegbe. Eban wa ya ghi solo vbe Facebook. Eban wa ya ghi va uhunmwu egbe kẹ vbe Facebook. I na wẹ, okay. I ma rẹn ghe God na gha du uwa rhivbi ye egbe. I ma rẹn ghe God na, ọ ba ne uwa. I ma rẹn ghe God na, ye te uwa khian i fian agbọn ye otọ ba ẹre. I na wẹ I ma rẹn ghe God na, ọ kpẹlẹ ọ ke ye uwa viẹ. Iye, I wẹ emwi ne imẹ ghi ro nẹ dia degbe. Imẹ ma vbe lu lele God sef. Mẹ na mu egbe na make up ne mu eto yu. Forget it. Mẹ na vbe mu egbe ne mu make up yu. Forget it. E diamond ring ne pari ye mẹ obọ. Ọ gha rre iran bag ne imẹ mu lele egbe. Mẹ ma rhie ye obọ vbe dọ. De te wa vbe te rhie ye uwu emwa ma vbe fo. Wẹ ni igho vbe ole that diamond ring. It's 4,000 euro. It's 4,000. Ọni rre iran bag mwẹ. De te uwa vbe de, wa vbe do rhie ọni ba ẹre. Ọni rre iran bag. Wa vbe a de iru owa, wa do rhie ọni ba ẹre. Wa de iru owa. Iran ma rhie ọni, wa do rhie ba ẹre. Wa de ọgua igbele uwa, ọ gbele iye uwa, ọ gbele ivbi uwa, ọ gbele emwi ne uwa, emwi ọkpa ye ne uwa ye kekọ, ọ gbele iye uwa. Wa de, wa do rhie ọni, ọni ọkpa ikẹ. Wa de, wa do rhie. Ọni na rre iran bag mwẹ, I na kie ẹre ye obọ rre. I na rhie ẹre ye iran bag. Ẹkpo ni mu ni. Ẹkpo Louis Vuitton ni mu ni. Ọni wa guan na, ọni rre evba. Ọni ọkpa deba ne I ya gbe otọ. Jesus Christ, ọni ọkpa ghi rrọọ. Ọ vbe ghi rrọọ. Iwẹ ọni ọkpa ghi kẹ wa do viọ ẹre fo. Ọ yi werriẹ, ole. Ọ ghe takpa. Criminal wey no fit use their hand work, buy something for theirself for abroad. They say they dey abroad for 20 something years. They cannot even afford a gold pendant and earring. They can't even afford it. Come and take the last o. There is one diamond. Just only ring. Come and take it. Only 4,000 euro nọ. Mẹ ọ ghi wa ta boldly. I wa yin ya ta. That one is 4,000. Even the receipt when they take buy am, e dey here. Come take am join am. Na wa ẹghẹ fo. Wa ma na rre do rhie ọnọna ba ẹre. Ọ guan gbele ivbi uwa ye uwa o. Wa ni lẹ mwa. Ogun khian gbẹlẹ ivbi uwa ye uwa o. Wa de, wa do rhie ẹre. Wa do rhie nọ kẹ ẹre. Ẹdẹ wa, wa do gu mwẹ celebrate birthday vbe na. You people came here. Inside toilet, wa na mu fua. A na gie gualọ inside toilet. I almost 2 hours, 3 hours, I gualọ inside toilet. I ma miẹn inside toilet. Wa kpa nẹ fẹ vbe owa na, a ke do miẹn inside toilet. Esther Suzy ne ọ help mwẹ vbe owa. Ọtẹn iye mwẹ, ọ do miẹn inside toilet. Wa wẹ toilet mẹ, ẹmwẹ sluice. My toilet don't have sluice. The toilet we use don't have sluice. Toilet mẹ ẹmwẹ sluice. One useless ivie. One useless ivie. One useless ivie that came to your papa house to come and eat. He eat everything and pack food away from this house. Your tell me, toilet rrọọ, enọkpa rrọọ, isan rrọọ.